Mongol ya. Jeg jerit-jerit canga makipekan ngomong kek nguda kek kéto. Nyai soléh papa, papa. Tumbén papa, memangné papa biu. Duh, Li mula Li, generasi milenial nak nawang Li, pang romantis ték mesra. Wah, gaya nyai, makanané gén bé pindang. Arah, cemi ngitungin makanan, magenep cang orahin Li ngitungan, ceneng inguh né nawang, inguh ten canga. Cek pang. Inguh apa, Nyai? Li sing nawang ya, to panak Li, yén nagih nyemput tunangané ke airport nawang Li. Cek apa tawang Li to? Tunangné nak be-PHK ditu nawang Li. Jani mulih ya ke Bali. Ke airport? Eh, do kemo nyai to bahaya yén panaké kemo. Nyanan kena virus nyanan. Yi. Engkén maksud Li teton, yén sing bang to ya jani kemo, jeg bisa ngambul ya nawang Li, makelo nak sing ketemu ngajak tunangné kéngkén Li nénéna. Eh, yang penting do bang panaké yén kemo nak ditu apa penularané gedé, Nyai. Pang imbau gén panaké pang sing kemo kéto lho. Duh, terus kéto géna, pragat orahin ngoyong jumah gén nah. Eh, Li pang Li nawang Li nah, be 3 bulan lebih nénéna ngoyong jumah gén Li, makento gén terus. Sing taén nguda-nguda nénéna nawang Li, coba nak Li pikir Li. Coba nak Li pikir totona, pis suba telah, barang-barang cang bet lah madep, emas cang totona konyang suba magadé, ket kebajun cang totona baju kebaya cang to konyang jani magadé, coba Li pikir totona Li. Adi cang ngonyin nyai, mula nyai sing milih gonjreng nyai. Li itu sebenarnya harus sadar nawang Li. Apa? Yé, yé, yéné beneh toton ya, benehné kéné nawang Li. Nénéna virus nénéna kan dari luar. Nah, yén ia masuk totona mai toton kan, uli dija ia masuk né, tekané masuk, uli ditu, tempat itu yang harus diperketat nawang Li. Yé, Ri harus tahu. Lah kan ada apa adané pelabuhan tuh, bandara tuh. Tuh né diperketat nawang Li. Tuh ditutup. Ditu tutup benehné. Ané cocok tuh bungut nyai tutup. Nyai ngawag-ngawag nutup. Pemerintah itu menutup dan membuka tuh penuh rencana. Ngawag nyai, yén jani tutup, sembako sing nyidang masuk ke Bali, onyang kelaparan nyai, mapeto gén terus. Ih, tapi kan menurut cang tuh salah, Li. Oh, nyai. Ih, pokoknya benehné dija ja ané benehné tempat-tempat ané positif. Ditu benehné tutup nawang Li. Da konyang tutup nawang Li. Raga orahin ngoyong jumah, virusné ke sana. Nyai pentil bungut nyai. Memangné virus ngenah kéné, dini tutup, dini buka kéto. Bah. Eh, pemerintah tuh, apa adan menutup dan membuka tuh penuh perhitungan demi rakyatnya. Pang nyak luung sing ada pemerintah itu ngaé rakyat terjerumus, nyai sing nawang apa, nyai? Bah, yén kéto sing nyak patuh cara ceritané Ramayana né. Hah? Yé, Li sing nawang. Apa? Yé, Li pang nawang Li nah. Hah? Ketika Sang Rama, boh, menjemput tuh istrinya tuh Dewi Sita tuh, dari tempat dia diculik. Oh, pang Li nawang. Dija ya nyemput di kereneng? Jeneng Li ke kereneng ceritané tuh ya ketika Sang Rama itu menjemput istrinya yang diculik, oh, pang Li nawang tuh, dibawa jani ke Ayodhya tuh, dia menjadi ratu, Rama menjadi raja. Apa yang terjadi pada rakyatnya? Apa? Yé, semua rakyat toton makmur sejahtera. Wéh, gemah ripah loh jinawi. Oh, pang Li nawang, sing ada ané gelem. Sepatut ané gelem tuh harus, aduh, pasti nawang Raja Rama pasti nawang. Berarti pemimpin hebat tuh. Ih, pemimpin yang bijaksana. Pang Li nawang nah. Saking saktiné tuh ya. Mati kan ngidih izin. Oh. Wah, nyai, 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 nyai. Ya. Masa mati ngidih izin? Ya. Yén ke WC mara ngidih izin, nyai. Eh, lengah. Wéh, mati kan ngidih izin nawang Li. Yén paling nawang kok. Ugan né Rama totona anu dadi raja totona di Ayodhya tuh. Wéh, Li, nak mati kan ya. Mati tuh kan ya harus perhitungan kéngkén ya benehné. Oh, pepatut apa sing ya mati nénéna? Hah? Makéto ngelah utang apa sing ya di guminé? Oh, né keluargané kalian tuh ngeléng apa sing nénén? Sedih apa sing? Lamun bo totona tuntas konyang toton, mara dadi mati nawang Li. Nyai, nyai lebihan mimpi, nyai. Yén jani kéto ngidih mati ngidih izin ngelah utang apa sing? Méh konyangan nak dot idup, nyai. Bak guminé, nyai, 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 nyai. Ya, kan nak satwa tuh, kan nak kéto nih luung. Memang luung satwa, satwa Ramayana tuh luung mula. Mula. Eh, jadi kéné gén nah, pasti kéné kéto jak ruwet otak cang nénéna. Jak mai jak raga konsultasi gén Mi, né kan penyakit nénéna, virus né, pasti ngangin mengaum. Nah, jak ke dokter lah. Beneh yén né mara teg-teg pemikiran nyai. Yén iraga sing nawang apa tentang kesehatan, apa bin protokol kesehatan, iraga harus bertanya kepada orang yang tahu. Yén ke dokter kéto lah. Ah, coba Mi, jani Mi jalan kema Mi. Nah, yén kéto mai kema, pang lebih jelas kéto lho. Ya, ya.